Astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu anhu wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radiyallahu an. Kemudian sifat yang keenam daripada 20 sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala, yaitu Allah bersifat wahdaniyat. Jadi sifat wahdaniyat ini yang kelima daripada sifat salbiyah. Nah, di dalam pembahasan ilmu tauhid oleh para ulama tauhid, sifat wahdaniyat ini adalah asyraful mabahith, sepaling mulia pembahasan. Karena di dalam sifat wahdaniyat ini mengesahkan Allah Ta'ala pada zatnya, sifatnya, dan af'alnya. Jadi di antara 20 sifat, orang menyebutnya dengan ilmu tauhid. Arti ilmu tauhid, ilmu mengesahkan Allah. Belajarlah ilmu tauhid, artinya belajar ilmu mengesahkan Allah. Itu tauhid diambil daripada kalimat wahada yuwahidu tauhidan. Nah, yakni sifat wahdaniyatullah, sifat esa-nya Allah. Ya, jadi sifat wahdaniyat inilah artinya yang paling penting pembahasannya. Orang kadang menyebut wujud, belajarlah ilmu wujud atau ilmu kidam, ilmu baqa. Tapi orang menyebutnya ilmu tauhid. Karena puncaknya daripada tauhid itu adalah keesaan Allah Ta'ala pada zatnya, sifatnya, dan af'alnya. Artinya orang itu bila nyebut tauhid kada syirik lagi. Jadi orang belajar tauhid itu adalah melepaskan kesyirikan. Bila inya tauhid berarti kada syirik lagi. Nah, jadi sifat wahdaniyat artinya asa. Asa itu bisa kita artikan lagi wahdaniyat itu tunggal, atau wahdaniyat itu satu yang tidak berbilang. Bukan berarti satu itu ada kelanjutannya, 2, 3 dan seterusnya kada. Jadi satu itu artinya satu yang tidak berbilang. Atau Allah Ta'ala itu satu tapi tidak dari 1/3. Atau satu tapi tidak daripada unsur yang banyak. Jadi Allah itu satu tapi bukan dari unsur yang banyak. Misalnya manusia ini memiliki jasad. Pian besi jasad berapa buting? 1 lah. Itu beda dengan satu zatnya Allah. Kalau zat Allah itu kada berbilang. Bujur zat kita ini satu, jasad kita satu. Tapi setelah kita teliti, setelah kita lihat, ternyata di dalam zat kita, batang tubuh kita ini satunya itu dari beberapa unsur atau anasir yang 4. Cuma satunya jasad pian itu terdiri daripada beberapa anasir. Yang pertama unsurnya daripada tanah. Mana tanahnya? Cobaan pian gusok ya lah di belakang. Nah, keluar tuh daki ya lah. Itu ya tanah. Itu menunjukkan unsur kita ini daripada tanah. Nah, itu kan artinya ada unsur tanahnya. Yang kedua, jasad kita ini ada unsur terbuat daripada air, ya, dari banyu. Mana aja banyunya?
Bapian bakameh teh oleh bebanyo. Mun kada bebanyo teh kada bakameh. Bepaluhan. Banyo kalau tuh. Berarti jasad kita ini ada anasir daripada banyo. Yang ketiga ada anasir kita ini daripada api. Nah, anasir api itu sifatnya panas. Jadi di awak kita nih ada panas. Amang kada percaya japai katiak. Apalagi haratan orang nang demam kah? Orang garing itu nampak di dalam dirinya anasir api. Padahal apinya kada ada. Cari ya mana apinya? Kada ada. Tapi orangnya panas di japai awaknya. Berarti di dalam diri kita ada anasir api. Yang keempat ada anasir angin, udara. Mbak kita nih bahinak pakai udara oleh kata pakai banyo toh. Jadi kita nih bernapas dengan udara. Nah, jadi kita bahinak ini ada angin. Nah, jadi jasad kita terbuat daripada beberapa unsur. Nah, satu juga sebuting jasad cuma terdiri daripada beberapa unsur. Beda dengan zat Allah Ta'ala, kada sama seperti zatnya hawadis. Ya. Jadi Allah Ta'ala itu esa, satu atau tunggal yang disebut wahdaniyat. Esa Allah Ta'ala pada zatnya, pada sifatnya, dan pada af'alnya. Sila pertama apa? Nah, bahasa Arabnya wahdaniyat ya lah. Cuma kalau diartikan dalam bahasa kita ya ketuhanan yang maha esa. Cuma itu jangan diubah pun orang Pancasila satu wahdaniyat ya. Ya. Iya itu artinya wahdaniyat itu ketuhanan yang maha esa. Esanya pada zatnya, pada sifatnya, dan pada af'alnya. Jadi wahdaniyat itu subutul wahdah nafsaha, mengisbatkan keesaan Tuhan. Seandainya Allah Ta'ala itu kada esa, ada lagi Tuhan selain daripada Allah. Ujar Tuhan apa? Lau kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Seandainya ada Tuhan selain Allah, niscaya bumi dan langit ini hancur. Kenyataannya bumi dan langit hancur lah. Kadang lah berarti Tuhan itu satu, yaitu Allah. Jadi Allah Ta'ala itu esa, satu. Nah, ini kan pertanyaan selanjutnya daripada sebelumnya. Kita beribadah, sembahyang, puasa. Siapa yang disembah? Allah. Allah itu adalah. Jawabannya wujud. Adanya Tuhan semenjak kapan? Lalu jawabannya kidam. Dari dahulu adanya Tuhan itu kada berpermulaan. Lalu adanya Allah itu mulai sejak dahulu kada berpermulaan, itu adanya itu sampai apabila? Kesudahannya sampai apabila? Lalu jawabannya apa? Baqa. Artinya Allah Ta'ala itu kekal, kada ada kesudahannya. Nah, lalu Allah tadi yang bersifat wujud, bersifat qidam, bersifat baqa, itu kayak siapa? Tuhan itu kayak siapa? Seperti apa? Lalu jawabannya apa? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawad. Allah Ta'ala itu bersalahan bagi segala yang baru. Kada ada yang samanya, kada ada yang miripnya. Bersalahan dari segala yang baru. Lalu Allah Ta'ala itu di mana? Jawabannya qiyamuhu binafsih. Ya. Nah, Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya. Tuhan kada bertempat. Tuhan kada menghajat akan tempat. Lalu Tuhan itu berapa ikong? Jawabannya apa? Wahdaniyah. Allah Ta'ala itu satu. Lalu ujar kita apa? La ilaha illallah. Ya. Jadi dibedakan. Allah itu satu. Wahdaniyat. Ya, sekali lagi. Allah itu berapa? Allah itu berapa? Allah itu satu. Tuhan bang berapa? Tuhan berapa Tuhan? Nah,
Ini harus dimantapakan lagi tauhidnya. Tuhan satu, nang banyak itu dipertuhankan. Ketika disebut Tuhan itu pasti Allah. Bilanya Allah pasti itu Tuhan. Kalau dipertuhankan berarti lain Tuhan. Bila lain Tuhan berarti lain Allah. Paham lebih lah. Nah, seandainya di langit dan di bumi ini ada Tuhan selain Allah, seandainya ada berarti adalah kada ada. Yang ada itu Allah aja, satu aja Tuhan. Wa ilahukum ilahun wahidun. Tuhan kalian itu adalah ilahun wahid, Tuhan yang satu. Siapa Tuhan yang satu? Allah. Berarti Allah itu adalah Tuhan. Kalau bukan Tuhan berarti bukan Allah. Paham lah? Itu lagu Kakanakan Tika itu tuh ada ya. Tuhan saya Allah. Allah Tuhan saya. Kalau bukan Allah, bukan Tuhan saya. Nah, itu lagunya. Itu lain Tobi Bundar lain lah. Jadi Allah itu asa, satu. Jadi Tuhan itu satu aja. Iya Allah. Bahasa Arabnya la ilaha illallah. Makanya di dalam Pancasila itu apa? Yang pertama ketuhanan yang maha esa. Artinya satu aja Tuhan itu. Nah maka ujar sidin wahdaniyat artinya asa. Ia bukan Allah jisim, artinya bertubuh. Dan bukan ia jauhar, artinya asal sesuatu. Dan bukan ia arad, artinya berubah-ubah. Jadi Allah Ta'ala itu bukan jisim, bukan berbentuk benda. Karena bilanya berbentuk benda itu pasti menghajatkan kepada tempat. Bila berhajat kepada tempat berarti inya ini hanyar ada. Berarti tadahulu tempat pada Tuhan. Lamunnya Tuhan itu jisim. Dan bukan ia jauhar. Jauhar ini kada bebenda, kada bebentuk, cuma ada. Apa contohnya? Angin. Pian bisa lah melihat angin. Kayak apa benda angin tuh? Bulat kah, panjang kah, lunjung kah, gipih kah? Bisa melihat angin lah. Cuma yakin lah angin tuh ada. Yakin kada? Bah yakin benar guru aja. Buktinya apa? Kenapa baunya anu benar? Kaciuman ya lah. Kawan bakantut di higa. Nah, itu dalil menunjukkan angin tuh ada. Buktinya kawan ada bakantut. Bau ya lah. Itu orang nang biasanya kehilangan abut ya lah. Orang nih kehilangan abut biasanya. Nang mendapatkan hinip. Itu orang kehilangan duit. Ini ada orang nang kehilangan ranai ini cuma nang dapat abot. Ya orang bakantut. Nang dapat abot kasih to kamari ya lah. Ujar orang di dalam motor nih, siapa nang bakantut nih? Napa motor bak betutup jendela basi anu pulang. Kada ada mengakunya. Siapa aja supirnya? Kada ada mengakunya. Aja supir sudah sampai nang bakantut tadi kada sebayar. Gratis ya lah, paksa mengaku, ulun di bakantut. Berarti kan angin itu ada, itu ngarannya jauhar. Cuma kada kawa dilihat. Ya ada sesuatu itu, ya, kada kawa dilihat, tapi kawa dirasakan. Iya tadi angin, kerasaan ya lah. Ada benda itu kawa dilihat, ada kawa dilihat. Cuma kada ada bentuknya. Contohnya seperti cahaya. Pian bisalah melihat bentuk cahaya itu. Ganal kah, halus kah, kasar kah, tipis kah. Cuma kaulah dilihat kawa. Kaulah dirasakan karena kau dirasakan. Kayak apa merasakan cahaya. Ada ya. Nah Tuhan itu kada seperti itu. Kada seperti angin, kada seperti cahaya. Allah itu mukhalafatuhu lil hawadis. Itu jawabannya lah. Dan bukan ia arad artinya berubah-ubah. Berarti munnya berubah-ubah sifat
Tuhan bukan sifat. Karena sifat itu berdiri kepada zat. Kada maunya berdiri kepada sifat pulang. As-sifat la tattasifu bisifat. Kada mau sifat itu bersifat ya. Dan tiada Allah Ta'ala itu kada berpihak pada satu pihak. Dan tiada ia bertempat pada suatu tempat. Kalau Tuhan itu ada pihak jihad ya kita sebelah kanan, kiri, muka, belakang, atas, bawah, mustahil. Maha suci Tuhan seperti itu. Artinya ada jihad, ada tempat. Jadi wahdaniyat atau tauhid itu baina ta'til wa tasbih. Jadi orang yang mengesahkan Tuhan, mentauhidkan Allah, itu antara ta'til dengan tasbih. Apa itu ta'til? Ta'til itu orang yang kada percaya dengan Tuhan, kosong daripada keyakinan. Artinya menyembah selain Allah. Maka dosa syirik ini adalah dosa besar, dosa yang kada diampuni oleh Tuhan. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mengampuni dosa syirik. Jadi orang yang mensyirikatkan Allah, menduakan Allah. Jadi tauhid itu artinya wahdan itu satu. Tuhan itu kada mau diduakan. Orang yang menduakan ya syirik tadi itu kada mendapat keampunan. Nah, kecuali ingat taubat ampih daripada syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, dan Allah Ta'ala mengampuni dosa selain syirik. Jadi dosa apa aja selain daripada syirik, kayak apa aja maksiatnya genalnya, itu Tuhan mau aja mengampuni. Cuma limai yasha, bagi orang yang dikehendakinya, nah, bagi orang yang dikehendaki Allah. Dan tiada ia beranak dan tiada diparanakakan. Nah, jadi Allah Ta'ala itu kada beisi anak. Lamunnya Tuhan itu beranak, berarti Tuhan beisi bini. Ya Allah, bilanya Tuhan beisi bini, berarti Tuhan tuh kawin. Bilanya Tuhan kawin, siapa nang jadi pangulunya? Mengawinkan Tuhan. Maka bilanya pangulu ada, siapa saksinya pulang? Bilanya saksi ada, di mana beremiannya? Jadi Tuhan itu kada beisi anak, kada diperanakakan, kada beisi ibu, kada berbapa, dan kada berkeluarga dan bersaudara, dan tiada sebangsa dengan seorang jua pun. Kalau misalnya Tuhan beisi anak, beisi dingsanak, beabah, beuma, nah ini kacau, ini kada wahdaniyat lagi nih. Maka timbul terus pertanyaan ini. Lamunnya Tuhan beisi anak, mana cucu Tuhan? Lamunnya Tuhan beabah, mana kai Tuhan? Beuma nih, mana ini Tuhan? Mun Tuhan beisi dingsanak, saudara, dingsanak Tuhan tuh lalaki kah bibini kah? Lalaki aja. Tuh dingsanak sauma kah, saabah aja kah? Atau dingsanak sauma sabapa kah? Nah kacau ya Allah. Jadi Allah Ta'ala itu kada berkeluarga, kada kayak makhluk, kada kayak hawadis, kada kayak manusia ya Allah. Dan Tuhan itu lain juga dari sebangsa apapun. Seperti firman-Nya yang maha tinggi, walam yakul lahu kufuwan ahad. Artinya dan tiada ada baginya sebangsa dengan seorang jua pun, dan tiada ia bersuku-suku dan berbahagi-bahagi. Jadi Allah Ta'ala itu kadada memiliki bangsa atau bersuku-suku. Inilah yang disebut wahdaniyat. Asa Allah Ta'ala pada zatnya, pada sifatnya, dan pada af'alnya. Nah maka di dalam sifat wahdaniyat ini ada terbahagi kepada 3 pembagian. Dalam pembahasan sifat wahdaniyatullah, keesaannya Allah, itu ada 3 pembagian. Yang 3 ini menolak daripada kam yang 5
artinya adat, hitungan, berbilang. Yang pertama, Allah Ta'ala itu wahdaniyat fi zat, artinya Allah Ta'ala itu esa pada zatnya. Allah Ta'ala itu kada berjuzu-juzu, kada memiliki bagian-bagian, beda dengan makhluk. Jasad kita satu tapi berjuzu, terdiri daripada beberapa anasir. Nah, maka zat Allah Ta'ala ini laisat murakkabatan, kada bertarkib, kada berjuzu seperti hawadis. Ini ditolak oleh wahdaniyat bizzat. Maka ini yang disebut kam muttasil fizzat. Apa arti kam muttasil fizzat? Menyatakan zat Allah Ta'ala itu berjuzu-juzu. Nang kayak awak kita, ada kepala, ada tangan, ada batis. Ini ditolak oleh wahdaniyat. Ini ngarannya kam muttasil bizzat. Kam itu berbilang. Kalau berbilang itu kada satu. Kalau kada satu berarti kada wahdaniyat. Nah, berbilang, berjuzu. Tuhan kada seperti itu. Yang kedua, di dalam wahdaniyat bizzat, artinya asa Allah Ta'ala pada zatnya, dalam artian tidak ada satu zat pun yang menyerupai persis seperti zatnya Allah Ta'ala fil uluhiyah, di dalam ketuhanan. Jadi kada ada zat satu pun yang menyerupai seperti zat Tuhan. Ini dinafikan, ditolak oleh wahdaniyat. Kalau misalnya cahaya menyerupai zat Tuhan, lain. Angin, lain. Seperti bangsa jin, malaikat kada kelihatan, lain. Kada ada satupun zat yang menyerupai zat Allah. Ini ngarannya kam munfasil fi zat. Memandahkan ada zat yang lain daripada Allah menyerupai zatnya Allah. Itu kam munfasil fi zat. Ditolak oleh sifat wahdaniyat. Jadi kada ada zat satu pun yang menyerupai zat Tuhan. Itu kamun pasil. Zat Allah kada berjuzu-juzu, kada ada susunannya, tarkibnya, itu kam muttasil bizat lah. Kalau bedakan lainnya ada 5 kamnya. Ada kam muttasil bizat, munfasil bizat, kemudian muttasil fis sifat, munfasil fis sifat, dan munfasil fil af'al. 5. Nah, ini ditolak oleh sifat wahdaniyat. Apabila ada pemikiran atau geritik, was-was nang ma'arah bahwa zat Allah itu berjuzu-juzu seperti manusia, jin, malaikat dan selainnya, itu ditolak oleh wahdaniyat. Itu ngarannya kam muttasil fi zat. Atau ada misalnya pemikiran terlintas, ada lagi makhluk yang mirip sama kayak Tuhan. Nah, itu ditolak oleh wahdaniyat. Ini ngarannya kam munfasil fi zat. Jadi wahdaniyat itu asa Allah Ta'ala pada zatnya. Kada ada satupun yang kawa menyerupai zat Tuhan. Nah, ini kalau di dalam makna kalimat tauhid la ilaha illallah, maknanya diantaranya la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud, artinya yang ada itu hanya Allah. Bilanya Allah aja yang ada, maka ngarannya wahdaniyat. Adanya kita ini majazi. Adanya kita ini jaiz, harus. Sedangkan adanya Allah itu wajib. Jadi hakikatnya la ilaha illallah la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang sebenar-benarnya yang ada kecuali Allah. Karena keadaannya kita ini, adanya makhluk ini, itu kada sebenarnya. Nang sebenarnya itu Allah. Nah, ini ngarannya wahdah, yalah wahdaniyat bizzat.
wahdatuz zat. Ini nih, wahdatuz zat itu artinya mengesahkan zatnya aja nang sebenarnya ada, nang lain kada ada. Itu ngaran wahdatuz zat tuh. Ancakai membaca dalam manaqib ya Allah, muraqabah, musyahadah, wahdatuz zat, wahdatus sifat, wahdatul af'al. Cuma kada tahu maknanya, pahamannya lah. Membaca ancakai. Jadi wahdatuz zat itu artinya wahdaniyat pada zatnya. Nah, jadi kadada sebenarnya nang ada kecuali hanya yang ada juga nang ada. Nang kadada bang dasar kadada juga. Nah, ini wahdaniyat bidzat. Ujar Allah fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemanapun engkau itu memalingkan muka menghadap fasamma wajhullah, maka nampaklah di sana wajhullah aidzatuhu ta'ala, yakni zatnya. Nah cuma yang ada ini lah, nang ada nih kan wujud ngarannya. Wujud nang ada ini kada sebenarnya, cuma hanya kenyataan daripada wujud yang hakiki, wujud yang asli, yakni zat Allah Ta'ala. Jadi zat yang ada ini adalah kenyataan atau bahasanya tuh mazharnya daripada zat yang hakiki. Kalau bahasa orang wahini, yang ada ini hanya manifestasi daripada wujudnya Allah. Jadi sebenarnya kan ada kita ini. Nah ada tuh Allah. Ini tauhid lah, tauhid. Jadi sengaja dikisahkan, dibuka, memang ini tempatnya majelis ilmu. Jangan kayak nabian duduk di warung, di jembatan. Nang dikisah ya Allah aja nang ada. Pokoknya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pokoknya kisah tauhid mantap bener kisahnya lah. Allah tuh bang, kisah Tuhan tuh bang. Mbah Tuntung makan nasi, minum teh ya Allah. Berapa aja? 20. Anu catat aja gini lah ya. Mah aja Tuhan berhutang. Ya Allah. Apa kisah Tuhan taras ya Allah. Lain wadahnya, lain tempatnya. Bian tuh bakandaraan. Kalau nya ucus tuh dibuka, cuma di bengkel boleh lah. Ucus kandaran tuh dibongkar, dikeluarkan, digentong, direndam, boleh lah. Di bengkel, boleh kada? Boleh. Mun haratan bajalan di padang sawit pian bongkar ya Allah. Ini gini. Hancur kandaran. Lain tempatnya, lain wadahnya ya Allah. Jadi fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah, kamanapun menghadap maka nampaklah di situ zatnya Allah. Artinya kenyataannya, karena yang ada ini adalah dilalah, kenyataan daripada adanya Allah. Nah ini orang-orang dahulu ya Allah, kaman aja memandang pastinya ingat lawan Tuhan. Bila orang tuh ingat lawan Tuhan berarti orang tuh berzikir. Jadi zikirnya itu zikir hati, ingat lawan Tuhan. Kadang dimuntong aja pangaran zikir tuh lah. Amun zikir dimuntong nih ada batasnya. Tapi kalau zikir hati biar muntongnya berdiam, berana inya tetap ingat lawan Tuhan. Di mana ingatnya? Di dalam pandangan tadi. Nah ini tadi wahdatuz zat. Esa Allah Ta'ala pada zatnya, zat apa aja nang kita lihat itu hakikatnya kadada. Nang ada itu zat Allah. Ya ujar sahabat, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha fi. Aku kada melihat akan sesuatu apapun terkecuali aku nampak melihat zatnya. Karena ini sudah orang memandang keesaan Tuhan di dalam setiap sesuatu. Wahdaniyat fi zat. Nah, mudahan dipahamakan nih lah, mudahan. Makanya pembahasan wahdaniyat ini panjang lebar sebenarnya tuh lah. Yang pertama adalah wahdaniyat fi zat. Paham sudah hingga situ? Nah, mudahan dipahamakan lah. Yang kedua wahdaniyat fi sifat. Asa Allah Ta'ala itu pada segala sifatnya. Nah maka tidak ada bagi Allah Ta'ala memiliki dua kudrat, dua iradat, dua ilmu kada. Jadi kudrat Allah Ta'ala itu satu, ilmu satu, iradat satu,
hayat satu, sama basar satu. Satu aja kada dua. Kalau ini dipadahkan Allah Ta'ala memiliki dua buting kudrat, beda Allah Ta'ala maulah nyamuk nang halus dengan maulah alam semesta nang ganane. Ada sama kudratnya aja ya. Maka itu ditolak oleh sifat wahdaniyat. Jadi kudrat Allah Ta'ala nang menciptakan nyamuk nang halus itu, iya kudrat itu juga nang menciptakan alam semesta nang ganal ini. 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Jadi kudrat Tuhan itu satu. Beda dengan kudratnya makhluk, kudratnya hawadis itu beda. Contoh, ulun maangkat nih nah, cangkir. Kan kudrat Tuhannya kuasa, mampu. Nah, kawa maangkat. Sama lah ulun kudratnya, kemampuannya maangkat cangkir ini lawan maangkat meja. Behimat sedikitnya lah, kadang kawa angkat. Belain, pian maangkat beres 1 kilo lawan sakarong sama lah. Kan sama kudratnya lah. Beda. Tanahap sedikit mun sakarong tuh. Hadang lo aku jaman masang kuda-kuda tuh lo. Nah, jadi kada kawa disamakan lawan kudrat makhluk. Nah, jadi kudrat Allah Ta'ala itu satu. Iradat satu. Ilmu satu. Hayatnya satu. Jadi satu aja. Nah, maka ini muttasil bis sifat. Artinya ditolak oleh sifat wahdaniyat bis sifat, bahwa kudrat iradat Allah atau sifat-sifat Allah itu hanya satu. Kada berbilang sifat Tuhan lah. Satu kudrat, satu iradat, satu ilmu, satu hayat. Dan lagi napa? Sifat ada orang yang memiliki seperti sifatnya Allah Ta'ala. Misalnya malaikat berisi kudrat, nang kudratnya itu sama seperti kudrat Tuhan. Nah, ini mustahil juga. Ini ngarannya munfasil bis sifat. Artinya ada sifat yang lain daripada Allah yang menyerupai sifatnya Allah. Itu ditolak oleh wahdaniyat bis sifat. Artinya kada mungkin ada orang itu berisi kudrat seperti kudratnya Allah, atau berisi iradat seperti iradatnya Allah, berisi apalagi ilmu seperti ilmunya Allah, hayat seperti hayatnya Allah. Kada ada nang kawannya, kada ada nang samanya. Ini wahdaniyat bis sifat. Munfasil bis sifat. Makhluk kudrat, Allah kudrat. Sama aja, itu sama dalam sebutan. Allah bersifat ilmu, kemudian pulang tuan guru, dosen, ilmu juga, itu sama dalam penyebutan. Tapi beda ilmunya Allah dengan ilmunya makhluk. Kalau Allah ilmunya itu meliputi keseluruhannya, meliputi ilmu Tuhan itu. Nah, beda dengan ilmunya guru. Ilmunya guru ini hawadis, artinya hanyar haja, baru pian besi ilmu berataan. Ilmu apakah ya lah? Berhitung kah, matematika kah? Lancar berhitung, pintar ya lah. Ini sekolah. Bahari sebelum sekolah, tahulah di matematika lah. Bisa lah berhitung lah, membacakan kada bisa. Lalu belajar, tahu. Ya kalau lah berilmu nih. Nah, berarti ilmunya hanyar. Kayak pian nih kan. Sebelumnya kada tahu. Apa itu jar? Muttasil pizat, munfasil pizat, muttasil pisifat, munfasil pisifat. Lalu belajar, duduk mengaji, tahu. Oh, kayak itu kah? Artinya muttasil pizat, munfasil pizat, muttasil pisifat, munfasil pisifat. Berarti ngarannya ilmu. Berarti ilmunya kita ini hanyar, baru hawadis. Imbah bulik kada ingat pulang. Hilang. Ngarannya kan baharu. Beda dengan ilmu Tuhan.
Nah, ujar Tuhan apa? Wa ma tasyauna illa ay yasha Allah. Wa ma tasyauna, mereka itu kadang memiliki iradah, kehendak, illa ay yasha Allah, terkecuali kehendak Allah. Artinya kita ini bujur ya beisi kudrat, iradat, cuma itu tergantung dengan kudrat iradat Allah. Nah, di sini bedanya dengan orang-orang Mu'tazilah yang berpendapat bahwa Allah ini memberikan kudrat kepada si hamba, kepada makhluk, lalu setelah diberikan Tuhan kudrat kepada makhluk, lalu tasarah makhluk kayak lagi sudah nang kayak pakainya maatur. Dipadahakannya itu kudrat juz'iyah, kudrat juz'iyatullah, kudrat juzu daripada Allah nang diandak kepada makhluk. Ini i'tikad Mu'tazilah. Nah, jadi kita ini bergerak, kan kita ini bergerak nih, artinya pilihan, kehendak sendiri atau ikhtiariyah. Bahasa Arabnya itu adalah gerak ikhtiariyah, harakah ikhtiariyah, gerak yang kita kehendaki. Misalnya ulun hendak mengangkat gelas atau ulun hendak mengandak. Ini kadada campur tangan Tuhan. Itu kudrat si hamba, lain kudrat Tuhan. Ini pendapat Mu'tazilah. Nang kudrat Tuhan itu adalah harakah ikhtirariyah, gerak yang kada kita kehendaki, itu hanya gerak Tuhan. Nah, kalau itu sama aja bang, ahli sunnah pun itu gerak Tuhan juga. Misalnya nang kayak perjalanan geraknya darah di dalam aliran tubuh kita, kalau kita menghendaki lah saja majalah aja bergerak itu ampe, atau jantung kalau menghendaki lah kada kawa. Itu gerak ittirariyah, detak jantung. Kalau kita menghendaki, misalnya hari ini ya 10 jam aja begawe jantung aja, jadi 2 jam istirahat dulu, kada kawa, karena sambung pulang. Lain orang betukang ya lah. Ini gerak ittirariyah. Nah, kalau ahli sunnah ikhtiyariyah atau ittirariyah itu barataan minallah, itu daripada kudrat iradat Allah Ta'ala. Kalau Mu'tazilah ada. Kalau ikhtiyariyah itu gerak hamba, gerak makhluk, bukan gerak Tuhan. Nah, karena lamunnya berarti lamunnya si makhluk hamba besi gerak, besi kudrat, besi iradat, berarti apa? Ada nang selain Allah besi kudrat, besi iradat. Nah, ini ditolak oleh sifat wahdaniyat sifat ya tadi kamun pasil sifat, ada sifat yang selain daripada Allah menyerupainya. Cuma ujar ulama Mu'tazilah ini ada yang berpendapat belum bisa dipadahkan kafir, hanya pelaku bid'ah yalah, etikatnya fasid, rusak. Karena inya memadahkan kudrat makhluk ini nang dijadikan daripada kudrat Allah Ta'ala tadi, itu kudrat bukan ijad atau edam. Karena kudrat Allah Ta'ala itu menjadikan sesuatu yang belum ada atau meniadakan sesuatu yang sudah ada. Kalau inya berpendapat seperti itu, maka hanya bisa dipadahkan kafir. Nah, ini ujar Tuhan wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Artinya kita ni kada ada besi kudrat iradat terkecuali kudrat iradat Allah. Zahirnya aja pinanya kudrat kita, iradat kita, padahal itu adalah kudrat iradat Allah. Jadi nampak di dalam makhluk ini, di dalam manusia inilah itu sifat-sifatnya Allah. Pinanya kita nang melihat, padahal itu kenyataan daripada sifat basarnya Allah. Pinanya kita yang mendengar, padahal itu kenyataan sifat samanya Allah. Pada merasa kita nih nang bergerak berdiam kudrat iradat, pada kenyataan kudrat iradat Tuhan. Lamunnya kita merasa itu ampun kita, coba pang ilat tuh ditatak andak di hadapan kau lagi mengaji lah.
Nah berarti lain si muntong tadi nang bepandir. Tangan kawa mangatik tasbih, cobaan pang tatak. Kawa lagi mangatik tasbih. Kada kawa lagi. Berarti kada besi kudrat tangan tadi. Oh mata aku nang melihat nih aja. Coba bang cabut matanya andak di hadapan kawa lagi melihat lagi. Suruh nya lihatin apa nih warnanya. Kada kawa lagi. Makanya pendapat ahli sunnah wal jamaah af'alul ibad, perbuatan si hamba ini baik itu ikhtiyariyah nang kita kehendaki ataupun ittirariyah nang kada kita kehendaki, itu barataan minallah, datang daripada Allah. Nah pada dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menciptakan kalian wa ma ta'malun, dan apapun yang kalian perbuat, kalian kerjakan. Itu berataan af'al Tuhan. Berarti Allah Ta'ala ini asa kada pada sifatnya asa. Wahdaniyat Allah pada sifatnya. Jadi sabarataan yang ada ini adalah kudrat iradat Allah. Kita kan ada basic. Nah jadi kayak apapun kita ini basic, kelebihan, kebaikan, pasti hati itu kada kawa sombong. Kenapa? Karena ini memandang ini adalah kudrat iradat Allah. Ini kenyataan sifat Allah. Alim beilmu. Siapa nang alim? Allah. Ya kan Allah. Kemudian lagi napa? Beisi kuasa, kehendak. Siapa nang bakahendak bakuasa? Allah. Seandainya sifat kita ini memberi bekas, muathir, pasti napa yo? Kehendak kita ini pasti terjadi. Ternyata banyak kita ini memiliki kehendak, nang kehendak kita ini belum terjadi. Maka nampaklah di situ yang mu'athir itu adalah kudrat iradat Allah. Mudahan dipahamakan ya Allah. Jadi Allah Ta'ala itu asa pada zatnya, asa pada sifatnya. Ini wahdaniyat sifat, artinya memandang ma'asa akan sifatnya. Kalau tadi kan wahdatul zat, ma'asa akan zatnya. Kadada zat nang sebenarnya kecuali hanya zat Allah. Nah kemudian wahdatul sifat, kadada sifat nang sebenarnya kecuali nang ada itu hanya sifat Allah. Jadi nang bergerak, berdiam, bakahandak, tahu, itu berataan hakikatnya sifat Allah. Cuma bukan berarti kita ini Allah lain. Lah jangan salah paham pian. Allah boleh kena mengalangkang hata tahu. Sampai debuhannya aja. Nah, ini salah paham nih. Nang asa itu Allah. Kita ini lemah. Datang di mana? Nak bawa ke Tuhan. Kan nang kita asa akan itu adalah Allah. Artinya kita ini lemah. Makanya ujar Nabi, man arafa nafsahu waqad arafa rabbahu. Barang siapa mengenal akan dirinya, maka kenallah akan Tuhannya. Artinya inya hendak mengenal Tuhan melewat dirinya. Inya memandang lawan diri. Oh diriku ini satu aja pang jasad, tapi berbentuk, bejisim, bebenda, bejuzu-juzu. Zat Tuhan kayak itulah lain, kada sama. Berarti dengan mengenal diri maka mengenal Allah. Karena makhluk ini lalawanan, kan sifat mustahil nih, lalawanan daripada sifat wajib. Kan kebalikannya, bila inya mengenal yang di sebelah kanan, kan kebalikannya sebelah kiri. Misalnya padas lawan manis. Orang hendak mengenal padas, kada mesti harus lewat padas. Bisanya mengenal lewat manis. Karena kebalikan manis apa? Padas. Inya mengenal dirinya. Dirinya ini makhluk. Maka inya kenallah dengan Allah yang bersifat qadim ya Allah. Kenal lawan dirinya bahwa dirinya itu lemah. Berarti inya mengenal Allah yang bersifat kudrat iradat. Minto artinya Allah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi kalau orang itu rancak ya tafakur, artinya memikirkan masalah tentang tauhid, itu akan karena menambah keyakinan, kekuatan ma'rifat di dalam hatinya.
Nah di sini nang orang itu kenapa artinya hidupnya itu nang kayak ada masalah. Kenapa? Karena ia sudah tahu dan meyakini bahwa apapun yang terjadi itu minallah daripada Allah. Nah apalagi hanya aja guru beri kalau orang sudah mantap tauhidnya, marah tuh kada kau lagi. Kada kau marah lagi. Karena yang dilihat ini berataan adalah af'alnya Allah Ta'ala. Amunnya marah lawan siapa? Jadi kita ini belum mantap lagi tauhid. Hanya kisahnya aja. Kenapa? Karena kita rancak marah-marah. Berarti tauhidnya belum mantap. Man nazara bi ainil haqiqah i'tazara. Kalau orang memandang dengan pandangan hakikat, selesai dah. Siapa lagi hendak dimarahi? Nang bini datang di pasar, nang laki lah datang di pasar, boleh membawa semangka. Limbah sampai ke rumah, takurihing himung lah bini nih, pas badannya haus ya lah. Lalu nang bini tadi limbah mengambil semangka, membalah, sakanya semangkanya hambar. Marah nang bini tadi lawan laki, bemamai, maaf binian lah ini contoh, ya, bemamai bang. Jadi nang laki ini berana dia, imbah lapah bemamai ya Allah, hanya nang laki bepandir, ujar nang laki, anu manya aku 4 betakon, napa? Ujar nang bini Allah, aku ini, ujar nang laki, tulak ke pasar manukar sumangka. Kira-kira menurut ikam aku nih munnya tahu tuh rasanya semangka isinya di dalam memilih nang manis kah nang masam kah nang hambar kah nyata nang manis ya ujian nang aku nih kada tahu isinya di dalam ini manis kah hambar kah lalu pulang penjualnya tadi seandainya nya tahu aku lah menjual nang hambar dah kon mun kada payu pastinya tuh hendak menjual nang manis berarti penjualnya ini kada tahu juga aku gini penjual nukar juga lawan petani, takuni petaninya, kira-kira petaninya tuh mau menanam semangka, kira-kira aku lah menanam nang hambar, pasti menanam nang manis, ujar petani kayak bapak ngaran aku kada tahu juga ma ulah manisnya lah. Jadi nang mau ulah manis dan hambar tuh siapa? Allah. Nah jadi ujar nang laki aku betakon, nang ikam sarik itu sebenarnya siapa? Aku kah? Si penjual sumangka kah? Atau nang menanam kah? Atau Allah karena menyediakan sumangka ini hambar rana yang nang bini lah hanyar iihlah aja. Nah artinya lamunnya orang ini memandang dengan pandangan hakikat tazara karena kau marah lagi karena kau marah nang laki pun kayak itu juga lawan bini. Boleh nang bini ini nang bini pulang lah tadi kisah laki datang di pasar nang bini menangis nang bini ya lah menangis kenapa aja nang laki ke menangis ulun ke pasar tadi di pasar baya ulun cari galang hilang paget gugur di pasar maka saon gelangnya nih nang dipakai kayak pakai menangis bulik ya lah. Lamunnya nang laki nih kada betauhid. Kira-kira kada nang bamamai aja bisa lawan tampilingnya sa kok. Mak jenang laki saon tuh bah beletat belakang mencari. Ya kalau mencari akan saon tuh beletat belakang begawi sakalinya ikem lah menghilang akan bamamai nang laki. Ini itu macam-macam dijeret kah. Gelang tuh kayak apa dipakai rantai kah sebagian paket macam-macam aja kan orang marah. Amunnya nang laki ini kada betauhid ya Allah. Ujian nang bini ulun adakah mahandaki hilang? Ayo, ada lebih binian nang mahandaki hilang galang adalah. Ayo pian cobaan ada dan hilang bejuran. Ada bini ya Allah. Kada ada nang mahandaki hilang. Lalu jadi kenapa hilang paket? Siapa nang menghilangkan siapa? Allah. Lamunnya sudah tahu kayak itu, maulah lagi marah lah. Kada mau ya lihat. Jadi nang marah itu belum sempurna tauhidnya. Nah, jadi lamun inya sempurna tauhidnya, ujian nang laki kada papa, umanya ayalah, kada usah sedih, kada usah menangis, hilang galang kada papa. Aku gin kada sedih jenang laki. Bahkan aku nang sedih itu bukan kehilangan galang, tapi kehilangan ikam.
Wah, tak kurehing nang bini ya Allah. Padahal ya Allah gumbal wara. Nah, jadi iya tadi ujar ulama man nazara bi ainil haqiqah yang tazara. Nah, mudah-mudahan kita nih kawa artinya memakai tauhid di dalam hati, sifat wahdaniyat, ma'asa akan Allah Ta'ala pada zatnya, berarti kada ada zat nang lain selain zat Allah. Ini kalau di dalam tasawuf syuhudul kasrah fil wahdah, memandang yang banyak, ingat pada yang satu, karena yang satu itu nampak di dalam yang banyaknya lah. Syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul wahdah fil kasrah. Yang kedua, tauhid bersifat. Hanya kadada sifat nang ada itu hanya sifat Allah. Mudahan kalau kita merasuk memakai di dalam hati. Nah, ini kita ngaran latihan wajar aja lah. Artinya bahano ingat, bahano napa lupa. Bahano kayaknya kada ingat, bahano lupa. Ya lah. Sama berarti itu lah. Dia nang duduk misalnya 5 menit 10 menit. Duduk mau ngerti lah maitihin nang apakah diitihin na mati langit ka maiti nang apakah ya lah. Padahal isinya apa ya tafakur, marasuk tauhid tadi. Karena amun kada diulang-ulang, kada dikisah-kisahkan ilmu nang kayana hilangan biar pernah juga pian bahari belajar hilangan. Nang apa tuh dia bunyi wahdatus sifat, wahdatus zat, syuhudul af'al. Ya, amun kada dibulik-buliki. Nah, di majelis ilmu nih pang tempatnya kada mungkin ulun duduk di jambatan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kalau lah lain wadahnya. Majelis ilmu nih pang tempat wadahnya sudah. Artinya nang kita mengisahkan keesaan Tuhan. Nah, jalannya ya tadi kayak itu. Nah, mudah-mudahan artinya kita ini sampai ke mati wahdaniyatnya. Artinya kada lapas tanah ma'asa akan Tuhan. Maka yang ditakutakan tadi syirik tadi Bang. Belenya ada yang lain pada Tuhan, syirik kamarannya. Maka dosa syirik ini kada diampuni, yalah. Nah, kemudian yang ketiga, wahdaniyat Allah Ta'ala itu fil af'al, pada af'al. Ingat situ dulu lah. Karena minggu akan datang kita sambung lah. Wahdaniyat fil af'al pulang. Asa Allah Ta'ala pada perbuatannya. Ingat situ dulu. Mudahan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah. Kawa ma'amalakan berataan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah la bi dzikrillah tatmainnul qulub.